Bueno, esto se inició en la fiesta sacra como 2015, sí, en septiembre del 2015. Tuvimos un proceso muy largo, porque a mí me gusta trabajar así y teníamos la oportunidad y teníamos el entusiasmo de preparación de personajes y de experimentación, casi un taller. Este es un privilegio que siempre que se puede hacer, los actores y directores lo sabemos, enriquece mucho la obra y nos enriquece como personas y nos recuerda las técnicas que ya tenemos adquiridas, pero que a veces están un poquito anquilosadas, y hace que el grupo se una. Tuvimos la oportunidad de hacerlo, me dieron tuvieron la confianza en mí como para dejarse guiar en esta bola de loqueras que se me ocurrieron durante casi 6 meses. Dice, en fin, fue un proceso muy largo en el que acudimos a muchas técnicas, entre ellas de Eugenio Parra y de otras personas, con objeto de enriquecer el proceso y de darle densidades a las actuaciones. Es decir, no llegar al material de manera inmediata, sino complicársela un poquito, venir al material de regreso, no tratar de fijarse en la parte literaria original, sino que darse una vuelta, pasear por otras emociones y por otras relaciones y aterrizar enriquecidamente ya en el montaje real, que se llevó a cabo ya de manera más acelerada. Aquí quiero mencionar la pertinencia de Gila y Negrete, nuestra asistente, que llegó un momento en que me paró en seco y me dijo, no puedes seguir jugando, porque jugábamos con muñecas, con pelotas. Sí, por favor. Es que en sus terapias Melanie Klein juega con sus pacientes, entonces también una de las intenciones de Emoé, además de, claro, usar técnicas actorales diversas, era emular esta forma de trabajo de Melanie Klein, y usábamos juguetes de niños, en efecto, para trabajar, para aproximarnos a las escenas. Bueno, el caso es que nada más quería, para terminar esta introducción en este sentido, señalar la pertenencia de Gila, y que me dijo, ya no pueden seguir jugando, es importante que ya empiecen a moverse realistamente, y bueno, aterrizamos con las dificultades que siempre hay, porque otra cosa que voy a mencionar para terminar esta introducción es que el autor pide una escenografía muy realista y actuaciones muy realistas. Creo que las actuaciones sí lo son, esa fue la intención, pero obviamente está muy estilizado el espacio, y está muy estilizado deliberadamente. Yo quería romper con este realismo, y para ello acudí a los creativos pertinentes para que no hubiera una referencia más que lejanamente a través del vestuario, pero que pudiese situarse en un lugar neutro y un poco más atrevido, es decir, consigue chiquitas y grandotas que tienen un sentido simbólico o que también evocan algo de juego infantil. Y bueno, pues esto facilitó por un lado todos los elementos que el autor pedía, pero también fue una apuesta de puesta, y que creo que es lo que me gusta, es que lo que logramos, o lo que yo traté de que se lograra, creo que exitosamente, por lo menos hasta cierto punto, es que el énfasis estuviera puesto no en la escenografía, no en el vestuario, sino en las actuaciones, como es el teatro que a mí me gusta. Termino esta introducción con Alejandra Maldonado comentando. Pues nada, que durante el proceso también tuvimos la oportunidad de adentrarnos en el mundo psicoanalítico con distintas lecturas y que fueron facilitadas tanto por Emoé de la Parra como nosotras también hicimos una investigación. Coincidió con que se abrió la oportunidad de tomar un seminario en Casa Azul sobre psicoanálisis y teatro, lo cual fue una herramienta que nos ayudó mucho. Bueno, creo que ahora lo más importante sería más bien contestar preguntas, porque
espero que tengan algunas inquietudes, algo especial, que nos quiera preguntar en general o algo en especial. Aquí estamos a sus órdenes. ¿Para qué? Quizás ¿cómo modifica su relación con estas otras dos mujeres el hecho de que las tres sean psicoanalistas? Bueno, Melanie Klein es un personaje clave en la historia del psicoanálisis, como se puede fácilmente investigar simplemente acudiendo al internet, así que sobre ello no voy a abundar, pero el hecho de que sean tres psicoanalistas, esto le da un realce especial a la obra, una impronta que fue buscada por el autor para hacer más complicadas relaciones que ya lo son, como la de madre-hija y la de madre-discípula. Entonces, pues, yo creo que el autor, con mucha inteligencia, vio esta beta dramática en un enfrentamiento entre tres personajes que tienen armas particulares y armas poderosísimas como la interpretación. Menciono para terminar con esta pregunta que Melanie Klein fue una de las pioneras del psicoanálisis infantil, pero además psicoanalizó sus propios hijos, y esto obviamente es un detonador súper interesante y que a la luz más actual que la de aquella época resulta bastante provocador, y es uno de los resortes por lo que remueven toda la obra. No sé si mis compañeras quieren añadir algo. Sí, para Melitta Schmideberg, la hija de Melanie Klein, se quedó sin mamá por tener una madre psicoanalista. Melanie Klein, pues tuvo una serie de depresiones por las que por algunos periodos dejó a sus hijos con la abuela, pero además, como acaba de comentar Emoé, los psicoanalizó. Entonces ella puso una distancia profesional con sus hijos, de modo que no eran más sus hijos, sino eran sus pacientes psicoanalizados, y los hijos necesitaban pues el cariño, el apoyo de la madre, la manera que encuentran, y conejillos de indias. Claro, porque además era pionero en el psicoanálisis de niños, no existía antes de ella, y Anna Freud no existía. Y Melitta lo que hace para como acceder a su madre es volverse ella misma psicoanalista. Estudia medicina y es doctora, y estudia psicoanálisis, y así trata de acercarse a la madre, pero resulta que no es rival, ¿no? Porque, o más bien, ella la ve como rival. Ella no es tan brillante como Melanie Klein, pero Melanie Klein dice: si no eres brillante, ¿qué estás haciendo culpable? ¿No? Y entonces peor la aplasta como colega o como compañera de mundo de trabajo. Es que no son compañeros de trabajo, pero es del mundo psicoanalítico, pues, y como colegas. Y Melitta la ataca también brutalmente. Melitta trabaja muy cercanamente con los mayores detractores de Melanie Klein, y bueno, esto acaba como ya grande. Algo que es muy interesante de la biografía de Melanie Klein es que ella se vuelve una autoridad y una pionera en el psicoanálisis de niños sin ser doctora. Esto es algo que es muy importante, por eso es la señora Klein. Y esa, digamos, que es como una herida profesional que ella tiene. A pesar de no tener ese título, se vuelve una líder de toda una corriente que se opone a Freud. En este sentido, Paola Izquierdo, que también yo tengo el honor de interpretarla, es una psicoanalista muy destacada después de su periodo formativo con Melanie Klein. Ella sí es doctora, pero necesita de toda la reafirmación y toda la autoridad de esta mujer tan brillante que desafió no solamente al padre del psicoanálisis, sino a todo el sistema, porque no contaba con ese título. Los horarios, ¿cuándo se van a estar presentando? Vamos a estar de jueves a domingo, jueves y viernes a las 8, sábado a las 7, domingo a las 6, y tenemos los descuentos habituales. Los jueves son de 30 pesos, eso es muy importante. Jueves de 30 pesos. Son
4 semanas, hasta el 5 de febrero. A que fuera que nos ofrecieron. Pero si se pudiese prolongar lo que sea, yo voy a apuntar por ello. Pero obviamente estamos en un teatro y acobijados, auspiciados pues por Bellas Artes y activistas de la Secretaría de Cultura, cuyos compromisos en la presentación y desarrollo y apoyo de la cultura teatral en general, de la cultura del país, pues son enormes. Entonces, pues yo podría perdonarles que no se prolongaran, lo entendería. Buenos días, Raimundo Samarripa, del periódico Reforma, maestra y bueno, actrices también. En este momento en el que nuestra sociedad es como una hija vilipendiada por la madre patria de cierta forma, ¿cree que el texto nos ayude a hacer un poquito de reflexión sobre el estado en que están las cosas? Yo creo que directamente no, pero como siempre sucede en el teatro y en buen arte, no solo son un momento para distraerse, que no se trata estrictamente de distraerse en el sentido de olvidarse, sino de enriquecerse para tener más elementos y pensar la realidad. Pero forzando un poquito las cosas, hablemos de la manipulación que aquí se ve tan claramente reflejada. Sobre todo, esto es una cosa que el autor hace, no estoy muy segura de que refleje completamente la personalidad de la señora Klein en su época, pero manipula brutalmente a su hija y a su compañera, por lo menos que son las que estamos viendo. Y aquí va una pregunta que obviamente implica ya un posicionamiento de mi parte: ¿hasta qué punto estamos siendo brutalmente manipulados para interpretar la realidad con una benevolencia que no merece, cuando estamos siendo tratados de esta manera? En fin, hay elementos que permiten decir, bueno, se necesita valentía, se necesita, como la tienen esas tres mujeres, se necesita prepararse y se necesita buscar caminos nuevos, todo a la vez, o desde una forma crítica. Y estas tres mujeres son inteligentes, son profundas, son críticas y están enfrentadas. Eso también, estamos en una sociedad enfrentada entre sectores y entre puntos de vista. Eso es muy bueno, si pudiera ser algo bueno. Y aquí hay el ejemplo, otro ejemplo, de que si no se llega a un diálogo fructífero y efectivo y honesto, pues se termina con la muerte simbólica, la muerte real. Estoy diciendo cosas espantosas. En ese sentido yo quisiera apuntar algo que es interesante de la obra. El contexto histórico en el cual se desarrolla es en medio del totalitarismo. Estas mujeres vienen huyendo del sistema nazi alemán, encuentran un refugio en Londres y sin embargo los tiempos, aunque ellas mismas dentro de la obra se declaran apolíticas, no pueden sentirse apartadas porque es una situación que las está afectando de manera directa. ¿Cómo poder desarrollarse profesionalmente? ¿Cómo poder crear lazos familiares y que estos estén rotos? ¿Cómo mantener unida a la familia en un momento de tanta violencia internacional? Esta situación les golpea de manera directa. Paola Izquierdo, por ejemplo, tiene que dejar a su hija cobijada por unos amigos católicos mientras ella huye del sistema. Ella es perseguida directamente por los nazis. Entonces a mí me parece que las obras, en específico esta, sí nos puede llevar a una reflexión interesante como ciudadanos, cómo poder nosotros perseguir nuestro desarrollo profesional, cómo poder sostener nuestros lazos familiares, nuestros cariños en un ambiente de violencia. Sí, ellas, las tres son judías, estamos en 1934, es el ascenso del nazismo, y bueno, pues sobran las comparaciones sobre la posibilidad de que nos encontremos en momentos históricamente límites muy peligrosos. Yo creo que no estamos en un momento muy peligroso, y aquí es donde es importantísimo que todos nos pongamos a pensar
con todo lo que tenemos, y a veces la manera de pensar es haciendo nuestro trabajo críticamente y con el corazón y la cabeza puestas en lo que hacemos. Usted menciona que la versión del autor muestra un poco a la señora Klein como una villana. Esta versión ¿Como una que villana? Sí, en efecto. Entonces, la versión que ustedes están proponiendo, ¿cómo está reinterpretando, cómo están tratando de mostrar a la señora Klein? Yo digo que la autora trata un poco como villana porque hay elementos, es decir, todo esto que pasa entre las tres actrices, entre las tres personajes, pasó en la realidad. Es decir, en esto Nicholas Wright, el autor, está muy bien fundado y muy bien anclado. Por supuesto que él lo condensa y hace que todo este enfrentamiento cobre una dimensión verbal y explícita en una sola noche. Esto sucede, ahora sucede en unas cuantas horas. Y ahí se desatan todos los conflictos. Estos conflictos están documentados y existieron entre Melitta Schmideberg, mi hija, la hija de Melanie Klein, y entre Melitta Schmideberg y Paola Izquierdo, y entre Paola Izquierdo y la señora Klein. Son posteriores y no aparecen aquí. De modo que no hay realmente un falseamiento. Lo que sí hay es quizá una exageración. Esto lo sé también porque al investigar supe que en algunas ocasiones cuando la obra se ha presentado a lo largo y ancho del mundo, porque ha habido muchísimas representaciones y muy buenas y la obra siempre ha sido muy bien acogida, pero hay también, claro, descendientes tanto intelectuales como reales, físicos, biológicos de la señora Klein, que si bien no se han molestado, no están tampoco muy contentos con la personalidad que le imprime el autor a la señora Klein. Destaca más una parte manipuladora que la parte creativa que también tiene y que queda también reflejada en la obra. ¿Cómo decidimos nosotros interpretar esto aquí? Pues ahí pienso que de alguna manera que lo hizo el maestro Manuel, por lo menos, yo hubiera puesto hace muchos años, claro. Pero exacerbando esto, es decir, llevando esto al extremo, porque eso es lo más interesante para una cosa. Optamos por la vía que el autor nos señala, pero la llevamos a los extremos que la obra nos permite sin traicionarla, porque es más interesante ver cómo sacas garra, cómo sacas dolor. Nadie va al teatro a ver familias felices y a no ver conflictos. Es aburridísimo. La felicidad es para vivirse, no para estarse representando. De hecho, los novios se esconden. ¿Por qué se esconden? Pues son aburridos para los demás. En fin, esta capacidad que tengo para frivolizar es una cosa. ¿Alguien más? No, estamos. Gracias a todos por venir.